Rusi opuni. Roti kiki asa forhat mago diku lau martida hu ini lau martida hu ini. Saudaun hujaha hamimah Rom 5 ayat 20 sada songon bisa asa songon namanggunggomi jolo dusai matat hamatea songoni donak ngasini roha manggunggomi marhiti-hiti hati goran makorhon hanguluan rudi salilin nililingna. Dua Korintus 5 ayat 4. Ai tagad di parlapalapianon hami marhuido hami jala surat ala di pangiluruhan nami naing unang ma ditinggali sian hami dilapisom manian asa dibud hanguluani hamatean. Yohanes 7 ayat 76. Naunda potang haduaon nasa diling-liling ngadoho nama kaporsiay anak nai alai na semangulut anaki dang idaon ni hanguluan sainamian do tahe rimas ni debata di ibadah. Di Psalmen 27 ayat 1-2 Jehovah do si parmahanau dan tega mengkurangan di patongod doa tu jagbalan akan alomak itu doa di labung ay asonangan. Psalmen 27 ayat 4. Ay nampe mardalan ahu di ruralinggo man ihamatean. Dak kuhabiari para maraat. Ay hodo namadongan ni ahu. Tuko mo doho batahim mga puli ahu. Psalmen 27 ayat 5 dohot ono. Hodo manutuk meja dijuluk. Maraduk pun akamusuk dimiahi hodo ulukku suk do panginumaki tongok tahe dengan bahasa do asli roha mengihut-ihut au seliling au mangulu taradung mula au masuk hak kuma bagas ni jahuba seliling lilingna. Diramoti Tuhan di bata maho laperuan dohot laho bongot olak nyun ho di seliling liling. Amin. Mangaradia mau kaburu nami bere editan nomor 135 ayat saja. Kolong rohani di batasku, kolong rohana betung dia.
taso tarbahin malua au. Di Batak tuk-tuk yau. Di bonus pangagui. Sodo je Pak, kondisyon. Sini. Iya, nanti kasih tali. Odo, itu tuh. Iya, pas. Satu lagi. Iya, nanti kasih tali. Batu. Turun kan. Turun aja, Bos. Turun. Angkat pas deh. Udah. Bentar. Tiup Mas. Kuat, mengesian. Itu hijau lah, hijau lah non tiup. 2, 3. Kepalamu jangan ikat nanti pantang. Tahan. Bas batu kena. Tarik dah. Ini angkat Melda. Sudah biarin. Bodoh mas saya, bodoh mas. Turun kan. Pakai tali. Pakai apa? Peluangmu. Biar peluangmu. Ambil Pi. Ya, Pi. Iya, balik umur nanti. Tarik lagi. Tarik pakai tali. Tali mata kan. Tarik. Tangan mi. Tantan yang ke depan. Lepaskan tangan mi. Angkat ke depan. Atau dua. Merek tarik sana. Nama radian sian ulau ni. Nanyulam di Hadrul Maun. Jalan mangihut hotu surga. Martangyang mahita. Ali Tuhan Yesus si Pangulo kami, tutanganmu mapasahaton namin waing dongan namion. Jumulo hudo kami maulihat tuho marlingo sudi dengan ibasam akan na pinatungonmu. Turukan nami tagad dinguluna. Tuasin ni Rohamma hupasahat kami ibana. Alani say ramoti, say puday, say tugu-tugu mahami. Rodi saluhut si solhot na. Asalam sada rohanami laho manihuton ho si Pangulo jala si hukup hami. Anggiat la mangulo hami di bagasan haporsyaw dohot pakirimo na sito. Mga sahon pagkokok mo na badiyay humokop hami. Hatam na si tongiro di bagabagam na sa olomuba. Di mana patok-tok ko dohot mga ramoti daging nang tordinami. Tuhanguluan na saliling nililing na nang pinaradim di hami di Banua Gijang. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan namin. Amin. Ali si Tua Ridwan manang Amat Chandra Rumah Horbo. Siya tano do parmulan ni dagingmu iko mulak may tutano. Ali Tuhan di Batama nama nopaho. Dohot Tuhan Yesus Kristus nama kokok ko. Dohot todi porbadia nama Jo Hudiana Tuhan uluan na sorasuda. Imana mga ramoti hopay maro ari parpudi ari paruhuman na balgay. Martua manamate di bagasa Tuhani olak nyo tutu di doktor di masohot manasida siya nakaparu kilo ni nasida. Alay mangihut matu nasida salhut akan naniula ni nasida. Amin. Pasahat mati dina.
Bikin tanah, bikin tanah, bikin tanah mah.